Ke tau lotu. Ngaahi mātuʻa, fakamolemole, Tonga mo fānau. Ke tau lotu, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ha longoaʻa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA hoʻo ʻAfiona ke finangalo ʻa e ʻAfiona ko koe ia ʻemau Tamai. Ko ʻemau Tamai ia ʻoku ʻofa moʻoni taha he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. ʻA e ʻAfiona, ko koe ia e pule, pea mo e aoniu. Ko koe ai pē ia naʻa ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē, ʻo aʻu kiate kimautolu faʻahinga ʻo e tangata, mau ʻa lolo he malumalu ʻo e fale ko eni. Mau fiefia ke fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ʻemau toe tūʻuta lelei ʻi he efiafi ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu mo e palani, ka naʻe fai pē ʻe he tangata. ʻAho ni, mau fakamālō mo tuku kolōlia ho huafa he tali lotu ʻa e ʻAfiona. Kamata ʻemau feohi, pea mau fakamālōʻia ʻo e meʻa kotoa pē naʻa ke fokotuʻutuʻu, fakafou mai ʻi he taki ʻo e komiunitī, ʻi he kau maʻu lakanga ʻo e komiunitī, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga Tonga kotoa pē. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu he houa ko eni, mau ʻilo ko